Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock uff Pälzisch. Nur weil irgendein Splicer heult, soll das net unser Problem sei. Okay, komm, den hammer jetzt auch schnell fertig. Mistkerl. So. Und den nur abgemurkst wege em Dollar. Das war's jetzt ach wert. Meine Frau Moira geht mir echt auf den Geist. Aber sie ist mein Ein und Alles und sie ist wunderschön. Ich fürchte, Gott will mich dafür bestrafen, dass ich Patrick und sie hierher gebracht habe. Ich dachte, unser Leben würde dadurch besser werden. Oh je, wie blöd kann man eigentlich sein? Okay, ich glaub, der Atlas is ach net grad geistig uff der Höhe, so wie der als spricht. Grad so in der letschte Zeit. Ups, scheint der mir nimmi geistig so ganz dabei zu sei. Oh, da is noch en fetter Big Daddy. On. Oh, fuck. On. Okay, das war ordentlich Schade gemacht. Jetzt brauch ich aber noch des do. Um ihn noch mal. Wo is er dann? Ah, da hinne is er. Okay. Uah. Schnell. Scheiße, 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 scheiße. Uah, schnell. Splittergranate. Und der is hinüber, oder? Puh, in der Nietenpistole war nix mehr drin. Und ein Rosie wieder, okay. Könne mer do vorher e Bild mache? Forschungsfortschritt, okay. Subjekt is tot. Ja, besser so. Die Dinger will mer ach net so lebend gege sich hawwe. Manometer. Also mit der panzerbrechende Munition kummt mer doch net großartig weiter. Do gewinnt mer net so viel Land, muss ich sage. Okay. Moment, ich muss wieder zurück. Das war schon gar net richtig. Bin ich e bissel zu weit gelatscht. Gut. Aua. Tut doch weh. In der Kischt is nix drin. Do war doch irgendwo noch e medizinische Station. Hier, ja. Ja, brauch ich grad noch dringend. Ionischer Schrott, Schrot. Warum will ich immer Schrott sage statt Schrot? Das gibt's doch gar net. Dann do entlang wieder. Und jetzt dürfte mer wieder do sei. Achtung, wie viel Gsocks hier jetzt rumlungert. Oh Mann. Okay. Ah, sehr schön, Verbandskasche. Den nemm ich doch gern. Und? Ah, da is noch was. Wrench Lurker. Neues Kampftonikum. Wenn Sie mit Gegnern kämpfen, die größer oder stärker sind als Sie, müssen Sie jeden Vorteil nutzen, den Sie bekommen können. Mit Wrench Lurker sind Sie im Vorteil, wenn Sie Ihre Gegner unvorbereitet treffen. Okay. Dämpft deine Schritte und erhöht bei ahnungslosen Gegnern massiv den Schaden durch Nahkampfangriffe. Lass mer erscht mol sei. Dann würd ich sage, do suche mer jetzt wirklich nochmol raus, weil, such's nochmol raus. Des do mag ich net hawwe. Nimm mer lieber nochmol Zorn. Das war besser. Und Gatherer's Garden, sehr schön. Da könne mer jetzt nämlich noch Gesundheitsupgrade kaafe und ein Eve-Upgrade. Sonic Boom halt ich schon ach für wichtig. Wenn's Halt rufen nicht mehr funktioniert, ist es gut zu wissen, dass man noch ein Abwehrmittel im Petto hat. Sonic Boom, wenn aus dem Schubsen ein Schmettern werden soll. Das is sehr schön, damit würd ich jetzt gern Zorn ersetze. Bekämpfen Sie Ihre Gegner mit der Kraft des Hurrikans. Lustig, wie sie durch die Luft fliegen. Das erinnert mich immer so sehr an Fallout, muss ich sage. Erzeugt einen Köder, der Angriffe von dir weglockt. Und das is noch, glaub ich, ganz cool. Winterblast. Lass deine Gegner an Ort und Stelle festfrieren. Zerschmettere sie in 1000 Stücke. Wem würde das nicht gefallen? Lass dich nie wieder ohne diese effiziente Verteidigungsplasmid erwischen. Zeige deinen Gegnern die kalte Schulter mit Winterblast. Mache mer mol Telekinese dafür weg. Und, oh, jetzt hab ich das leider weggemacht. Och, schade. Zieldummy. Erzeuge einen Köder, der Angriffe von dir weglockt. Okay. Jetzt wenig zusätzliche Energie. Holen wir noch de Zieldummy. Sitzen Ihnen die Feinde im Nacken, dann lenken Sie sie mit diesem hilfreichen Köder ab. Dieser muss den Kopf hinhalten, nicht Sie. Lager ma erscht mal. Okay, jetzt hammer unser Adam ach leer. Oh. Warte mal. Dich fotografiere ma jetzt ach nochmal. Als Actionfoto. Ah, kurz vor knapp. Autsch. Du Gretel hinter der Heck. Dich mache ma jetzt ach noch fertig. Und. Okay, das bringt en Rattearsch. Und. Okay, das bringt alles überhaupt nix. Dann muss ich wohl doch mit der Granate weiter hier arbeite. Ups. Eine Kontaktmine. Und. Und. Dich kriegen ma schon hier. So, puh. Ah, die lebt ja noch. Warte mal. Rennt fort. So. Puh. Zwei. Komm rein und zeig mir deine Schnappschüsse. Okay. Na dann. Dann werd em wohl ordentlich einer abgehe, wenn er die Bilder sieht, so wie der drauf geiert. Irgendjemand schießt noch auf mich. Wer auch immer. Okay, jetzt könne ma nochmal gucke. Ich glaub, do hab ich aber alles, was interessant is. Winter Blast. Oh, das sieht ja geil aus schon bei der Hand. Electro Bolt, Abfackeln und Sonic Boom. Das könne ma ja mal gern probiere, das Zeug. Ups. Okay, das war schon mal net schlecht. Und dann abschieße. Ja, gar net mal so übel. Gar net mal so übel. Also Sonic Boom is echt net schlecht. Und de Winter Blast könne ma ach mal ausprobiere. Fontaine Fisheries. So. Jetzt wolle ma aber do rei. Also. Standesgemäß ageklopft. Ich hab schon lang nichts mehr zwischen die Zähne bekommen. Hast du was für mich und meine Mannschaft oder suchst du nur Ärger? Setz dich kurz hin. Ich muss Kaffee aufsetzen. Na dann. Vielleicht decke ich sogar den Tisch mit dem feinen Tafelsilber. Ja, net schlecht. Klingt doch gut. Free ich mich druff. So. Bevor du in die Fischfabrik gehst, gebe ich dir noch einen Rat. Der alte Peach führt mit Sicherheit irgendwas im Schilde. Halt bloß die Augen offen. Ach, der führt doch nix im Schilde. Das is doch en ganz lieber Kerl. Hört ma doch schon, der will Tafelsilber aufsetze. Sin ma doch mal so naiv und glaawen den Scheiß, oder? Oh Manometer. Das wird spaßig. Kann ich jetzt schon sage. Und hier nochmal rei. Dann heile ma uns ja nochmal für 10 Dollar. Mit einer Waffe kommt niemand in meine Bude rein. Leg deine Knarren in die Rohrpost, dann lass ich dich rein. Na klasse. Gib deine Waffen ab. Wenn das der Preis dafür ist, musst du ihn wohl bezahlen. Dafür kann er dir wenigstens deine Plasmide nicht wegnehmen. Jupp. Das stimmt allerdings. Eve-Spritze, Verbandskäschte. Die Leiche hat nix mehr. Und Hacker-Fokus oder Hacker-Fokus. Aber dafür muss ich erschtmal das hier ausrüschte. So. Hacker-Fokus, ein weiteres beliebtes Gentonikum der Hack Smart Produktpalette. Entschärft Fallen in Sicherheitssystemen. Wir garantieren weniger durchgeschmorte Schaltkreise oder Geld zurück. Behalt ich jetzt erschtmal im Petto. Oh Mann, sorry, wege dem Rumgehuschte, ohne Witz. Und Waffen losschicken. Du hast jetzt keinerlei Waffen außer deinem Schraubenschlüssel. Ach du Scheiße. Das wird spaßig. Das wird so richtig spaßig jetzt. Verbandskaschte. Ja, jetzt müsse mer uns mehr auf unser Plasmide verlosse, wie's aussieht. Oh je. Mal gucke, wie viel uns dann hier attackiere werden. Na klasse, ich seh nix. Tja, ich wette, als dein Boss aus der Hölle abgehauen ist, hat er zum Teufel gesagt, dass er gleich wiederkommt. Und der Teufel hat gesagt: „Sehr wohl, Mister Fontaine, ich halte Ihnen Platz frei.“ Ryan hat versprochen, dass Fontaine ins Gras gebissen hat. Und jetzt machst du hier seine Drecksarbeit. Ryan ist ein Penner und du? Mhm. Reizend. Was gibt das? Ah, nee, das gibt nur ein paar Fässer. Ja. Ach, das machst du. Na dann. Scheiß Typ. Oh Mann, oh Meter. An. An. Probiere mer's doch einfach mal so. So, Trophäe erhalten. Pete Wilkins besiegt. Das U-Boot dort wurde nur von Schmugglern und Dieben benutzt. Der Eingang ist bestimmt gut versteckt, um die Schnüffler nicht mit der Nase drauf zu stoßen. Okay. Dann mache mer doch so. Uiuiuiui. So, do kenne mer uns auch einer hole. Und irgendeiner ballert do noch gewaltig rum. Do is irgendeine Maschine noch, ne? Und die hacke mer jetzt auch noch schnell. Meine Fresse. Das is ja echt wieder ein krasser Shit, würd ich sage, ne? So, darum. Das passt ja schon alles wunderbar. Eieieiei. Nee, Quatsch. So rum. Dann brauche mer doch so einer. Und einer, der von unne noch rechts geht. Genau so einer. Perfekt. Joink. So, jetzt bin ich mal gespannt, wo dieser elende Peach hockt. Weil bisher hab ich nur ein paar Splicer gesehe. Ah, do sin mei Waffe wieder. Schwanzkaschte. Ah, do is noch eine Kamera. Die hacke mer auch noch sofort. Damit der Schampel nix mehr mit uns zu tun hat. Weil ich mag diese Kameras echt net, wenn die net auf unserer Seit sin. Dann. Der muss wohl do rei, der muss do. So. Und so. Perfekt. Das is jetzt unsere Trophäe erhalten. Fähiger Hacker. Sehr schön. Sunscht in de Kischtle is nix mehr drin. Und das wär nur en Ölteppich. Do könnt ich nur das Ding ausschalte. Das könne mer noch abfackeln. Aha. Komm her, du Scheißtyp. So. Do is nix mehr. Aber en schöner, schöner Geheimgang hier. Kartoffelchips. Abgefackelt is er aa noch. Ach ja, knusprig mag ich mei Splicer am liebschte. Noch abfackeln hier den Schampel. Finden mer aber nix mehr. Okay. Versuch war's wert. Und hier? Zigarette, Eve-Spritze. So. Und paar Leiche, zwo Eve-Spritze und e paar Dollar. Okay. Net verkehrt. Also Abfackeln im Sortiment zu hawwe lohnt sich definitiv immer. Und do könne mer jetzt ach durch dann. Jawoll. Sehr schön. Dann mal hier noch mitgenommen, was geht. Eine Medizinstation, einmal hacken bitte. Und dann brauchen wir den hier. Oh je, Entschuldigung. Oh, ich kann's gar net betone, wie leed mir das tut. Aber ich muss ja auch mein Pensum erfülle mit de Let's Plays. Und wenn's dann net so arg is mit dem Verrotzte, is es besser, das dann noch zu mache, als wenn ich jetzt total verschleimt wär. Dann wär's einfach nur noch e Qual, dann könnt ich das schon gar nimmi mache. Aber in dem derzeitige Zustand is das noch okay. Wenn ich stattdessen dann nur e paar Mal rumbölk, dann geht das noch irgendwie, is es noch irgendwie vertretbar. Und hier is nix mehr. Und do unne hab ich schon gesehen, dass do de Mülleimer blinkt. Do kann ich mei Waffe wohl wiederhole, ne? Jawohl. So. Also sei Falle is definitiv fehlgeschlache. Ich kann hier mache, wozu ich Bock hab. Power to the People. Waffen-Upgrade-Station. Ui. Selbstladende Trommel vervierfacht die Effektivität des Magazins. Geschossbeschleuniger erhöht den von der Pistole verursachten Schaden. Feuergeschwindigkeit. Probiere mer das doch einfach mal. Trophäe erhalten in Kupfer, Waffe verbessert. Ah, do geht immer nur ens anscheinend. Och ja. Also jetzt e bissel öfters mit der Schrotflinte kämpfe. Wenn ich die schon upgegradet hab. Maschinengewehrpatrone, sehr schön. Und Pistolekugeln. Nee, do is nur Blut. Do könnt ich jetzt bei Observer mein Bioblick eisetze. Ein Peppriegel. Bissel esse muss mer ja auch noch. Und hier is nix drunner. Hätt jo sei könne. Do is, ja, den Schampel könnt ich jetzt eventuell auch azünde, aber es muss ja net sei. Und den Schampel noch. So. Noch e Spritzel neiföhne. Jetzt gucke mer mal, was hier noch Schönes is. Aussteigen. Fontaine wird dich finden. Ah, scheiß auf Fontaine. Na, wart mal ab, wer da auf wen scheißt, du Idiot. Okay. Wieder so schöne Vision. Okay, aber do find ich jetzt nix mehr. Die Schmugglerkischte is nada. Ja, es wär doch zu schä, wenn in dem Schampel mol was drin wär. Und okay, das sieht aus, als wär's en richtiger Weg, wo's weitergeht. Dann gucke mer doch erscht mal nochmal hier rei. Halt die Gosch. Ups. Wer attackiert mich dann noch? Ach so, du. Du Knetkopf attackierst mich noch. Halt die Gosch. Krischer. So. Gut, der hat noch e Pistolekugel bei sich. Ups, anscheinend brenn ich do e bissel. Kiste mit Granaten, in der nie was drin is. Das is immer das Frustrierendste an der Sache. Einen Peppriegel, Feuer unterm Hintern. Und noch en Peppriegel. Fontaine macht uns jetzt mächtig Feuer unterm Hintern. Er will 80 % unseres Gewinns und droht damit, uns an Ryan auszuliefern, wenn wir nicht mitspielen. Dieser Hurensohn. Sammy G meinte noch, dass er darüber nachdenkt, zur Polizei zu gehen, und am nächsten Tag wurde er in einem Sack im Wasser tot aufgefunden. Wir haben keine Wahl. Wenn wir bei Fontaine bleiben, enden wir am Galgen. Und wenn nicht, ergeht's uns wie Sammy G. Es muss noch einen anderen Weg geben. Naja, man kann sich auch damit abfinde, gehängt zu werre. Und zack, sehr schön. Was is dann im Safe noch drin? Man kann auch den Schrott einfach sei losse und dann endt man net irgendwie verreckt oder ausgeliefert für Antipersonen. Kugeln für die Pistol, drei ionischer Schrot und ein Autohacker. Sehr schön. Okay. Interessant. Ansonsten hab ich hier, glaub ich, nix mehr von Interesse. Nö, da kann ich genauso gut jetzt auch wieder drüber gehe. Wo ich eigentlich hie wollte. Zack. Und do geht's wohl weiter. Du hast es geschafft. Von jetzt an sollte es keinen Ärger mehr geben. Wir treffen uns weiter vorn. Okay. Kein Ärger. Bin ich etwas skeptisch, um ehrlich zu sein. Ah, tatsächlich. Schmugglerversteck. Das kann ja nur heiter werre. Also ab ins Schmugglerversteck mit uns. Spieldaten werden geladen. Boah, aber ich muss echt sage, es macht tierisch Spaß, das Ganze hier zu mache. Allein schon die ganze Welt is großartig. Und ich würd ach sage, dass ich an dere Stelle jetzt mal en Cut mach. Und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play BioShock uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eier Yankee.